tamo khlai tongbai guys norok. Sarik jorani sarik kaham tei sanja jorani lamsogwi viewers tamo khlai tongbai sabai gadi. Dakti dakti viewers rok live o kwrwngna bagwi haino haino no lamsogo. Sanja jorani sanja kaham viewers rok. Tamo khlai tongbai norok bai. Tini video live o kwrwngwi manliya tei cricket thwngwi tongwi time bo manliya live o phainani. Tabuk swk tabuk haino hai phaiphikha live o norok bai kwrwngna bagwi. Tei viewers rok tamo khlai tongbai saphidi. Sarik jorani sarik kaham jotono lamsogo. Tei haino hai live o kwrwngna bagwi tei dakti dakti live o. Live o dakti dakti live o kwrwngna viewers rokno jotono lamsogo. Khela thwngwi phaidoro gonji simi kukha tei suit phukjaya kho khe thangla rest khai tongo. Sombar omo thwngmani pore haino hai tini tabuk khe thwngwi phaikha yang Manipuri Brahman Puskini Santipara par wngwi tei belai khe lengjak. Bini bagwi haino hai teisa live o norok bai kwrwngnani time manliya tei somoi manliya wngmani bagwi haino hai tabuk live o kwrwngkha tei ani viewers rok tamo khlai tongbai sarik jorani sarik kaham tei tamo rok khlai tongbai norok dakti dakti jotono no khulumung tei chibai yapharo lamsogo live o logi rwi tongna bagwi tei nokni hamjakma belai khe nangmo viewers rok tamo khlai tongbai dakti dakti bagwi hor bo wngwi hai tongkha tei live kaisa khlaiwi tei ani viewers rok bai malaiwi haino hai tukuwi teisa sarik jorani sanja jorao khlaiya hinwi kha khlaimani tei haiphano bwkha tongthokya tei tupor sarik jorani kaisa phano khlaijakliya hinwi tei haino hai live o ma phaikha tei ani viewers rok bai malaina bagwi tei ani subscriber rok bai tei sarik jorani sarik kaham subscriber rok. Tamo rok khlai tongmani norok sabai gadi. Tei jotono comment khaina ta pokbaidi, comment, share, subscribe tei like khainani dakti dakti viewers rok khlai tongmani. Tei tini mar khe satung bo tungkha tei khela thwngwi phaimani. Tei tubu tukujakya kho. Mai simi chaina kha, mai hotel o chai phikha tei nogo chaphaliya. Tei moni bagwi tabuk norok bai live o khlaimani pore tukunai, tukuwi fresh wngmani pore kisa rest khainai, rest khaimani pore norok bai teisa haino hai live o kwrwng phino hinwi kha khlaio. Tei all viewers rok sarik jorani sarik kaham tei sanja kaham tei jotono no khulumung yapharo chibai ani viewers rokno tei tamo khlai tongbai sanja jorani viewers rok. Tei dupur jorani tamo mui songwi mai chabaikha tei jotono comment khe sagadi viewers rok. Tei ang norok bai tai maya wngwi phai maliya sanja sarik jora 3ta 4ta digi o khelani phaimani jora bo manliya hwnkhe ba. Tei ani viewers rok tamo khlai tong. Tei talsa jora live o kwrwngya kho, dakti dakti live o kwrwngna bagwi ani viewers rokno lamsogo. Tei aswk khalogwi nongni bagwi live o naising tongo tei aswk khe support khlai tongo tei hamjakmung rwi tongo ani viewers rok. Nongno belai belai khe khulumo tei chibai lamsogo tei sanja jorani sanja kaham. Tei talsa jora viewers rok live o phaiya kho, borok dakti dakti no live o phainai tei kha khlaio tei tere tere khe jotono no live o lamsogo tei sarik jorani sarik kaham viewers rok. Join thamni khe sabai gadi norok. Dakti dakti viewers rok tei dakti dakti live o kwrwngna bagwi tei belai khe satung bo tungkha tini tei lebo lengkha mar khe tei tabuk tukuwi musugwi norok bai live ni kwrwngwi norok bai paimani pore khe tukuwi musugwi kisa rest khlaiwi teisa kok tok khulbai norok bai live o kwrwngnani digi phaiphinai tei jotono no bwkha kaham tei lamsogo ani viewers rokno tei sanja jorani sanja kaham tei sal brum brum hai khe logi rwi tongna bagwi belai kheno no khulumo tei poito khai nongno lamsogo tei viewers rok aswk khe norok ano hamjakma rwi tongmani tei aswk khe norok ano support khlai tongmani ang belai khe nango tei ani viewers rok khalogwi jotono tabuk jora live o kwrwngya kho. Tei jotono dakti dakti live o kwrwng thung tei nongni hamjakma manthung tei bo Viewers rokno lamsogwi khe, lamsogwi hai khe ni live khlai sanja jorani viewers rok. Dakti dakti tabuk jora live kwrwngwi tei viewers kwbang khe kwrwngwi tei ani video no live no kwrwngwi tei dakti kwbang views rok bai tei subscriber rok kwbang wngthung tei like jotono comment share subscribe khaina ta pokbaidi tei kwbang views bai kwplai khaimani bagwi lamsogo nongno tei aswk khe hamjakmung tei support tei nainai rok dakti dakti lamsokthung live o viewers rok. Tei nongni hamjakma belai khe nangsukha, tei amswk khe nongni hamjakmung sal brum brum nangnai tei khalogwi nongno naisingwi tongmani viewers rok tei nongni support khlaiwi tongnai rok teibo hamjakma rwmano hwnwi tei haikhe sal brum brum nongni bwskango live o chabo chayabo phaijajago tei tabuk swrwngwi puila nongni hamjakmani bisingtwi swrwngwi tongmani tei ani viewers rok kha khlaio. Kaham kwrwngno tongthung, tei kahamno tongthung, tei khalogwi naitongnai. Khwna haino hai football final tongo Mohanpur o. Tei naigena ano naijakno khela bo tongo phungni 8ta o. Tei mono tongwi thwngmani lengsukha, tei lengma hai bo wngtongkha, tabuk kuno kuno sokti kwrwi wngtongkha viewers rok. Tei nongni hamjakma tei belai belai khe nangwi tei dakti dakti nongni hamjakmung tei ani viewers rokni support belai khe nangwi tei nongno khulumo tei rangchak jorani chibai yapharwi ani viewers rokno sarik jorani chibai tei sanja jorani chibai belai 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 hamjagwi nongno ang lamsogo tei sal brum brum o hai kheno logi manthung nongni ham sotto sotto tei joto viewers rok tabuksa jora live o kwrwngya kho kha nugwi borok bo dakti dakti kwrwngthung belai belai khe nongni hamjakma tei support belai khe manthung tei mo hai kheno paiphlaimung tei khulumung nongni support belai khe nango nongni hamjakma tei ani viewers rok tabuksa jora live o kwrwngya kho dakti dakti phaiwi live o kwrwngwi tei full viewers rok bai kwrwngwi tei dakti dakti video views kathung tei views belai down khlaijak ani 3 din video khlaimaya wngwi tini bo haino hai views plus wngliya kono jora twi wngla views kwrwini bagwi tei jotono viewers rokno khalogwi naitongnai rokno belai belai khe khulumung tei chibai yapharwi haikhe no logi rwi tongdi tei nongni hamjakmung tei sarik jorani sarik kaham viewers rok tei amswk khe nongni hamjakmung manthung tei puitu khaio viewers rok tei nongni hamjakmung teibo mannai hinwi kha khlaikha tei amswk khe nongni hamjakmung tei paiphlaibo manwi tongmani twi belai khe lamsogo nongno viewers rokno tei khalogwi naisingwi tongmani bagwi. E kutta rang rwphaidi 500. Ang tus tukuya kho. Bai khana sin captain mi thana ko guli bom bom thana ko. Je andar ban thun tongo din sai. Tong tabuk. Sin captain se mal chal gwi tongo chwng tang tongo sin. Bedon ta okole. Ang okole. Le bola kita di ko bla. Kani je tam song jol jak tong. Ang ba ande jol jak. Kok rwi kalang thangwi bo thwngwi yang nung ta khancha. Thabra mung ne. Nung kok ya da. Nung na purna naigena tam naigena thata nung mai khamai seri maya. Chwng to sab sajakya tekra thangnani hinwi. Manjara de kurta nung se kok sama chaya hwnkhe. Nung mai khamai sai kalang da. Tamo chwng cricket no player tei ma. Tam player kwrwi nung tam nung player nung kwrwi ni gede ba ke sakam ta buino. Ga nung hai pe ne. Bo hai pe ne. Oro bon tha. Bono tuan, bono tuan ke boma nung hai de ba. Bai paiye nra. Bo ta team bat se ta dak sin dol bomas ma thing tai. O Rajesh sama se paiya. Aro khe tegra bari khe sokarwi tongo, aro khe bank cash rok dong bai kut tale. Aro bo sat saka sui bo. Ani amo bai nwng abo tamo jaga hai khela. Abo 3 over 33 run khaimaya. 2 bar 22 run khaimaya. Soi aro 2 run oi char tok khe thango. Abo kono eko baro. Ang da abo. Ang da, ang da. Aro ya thabrang na pula khela sao. Pula khela. Ano ni thumui ni mong da. Ang abran bo. Oh. Rotonjit bai Goswami. Sando tangkha tini. Sando da. Pula khela o adu bara sing 120 start jago. Santa ro simino 50 ulo khai khana. Rotonjit bai Santa simi bung khai. Dekhe bul maya. Kani bimiya. Tei tamo khlai tong si sangkha. Pangni no kunu khela se thwngmano. O jaga boni ang matro dui bar duita soko bujogo. Borok charta pasta bujogo borok. Tinta rok bujogo. Daman khana thwngman ko tinta no. Tinta ang bong dol mangsi tinta. Guto sinta logane. Jing sing boton sinta sumoi. Nadi. Sabton tubudi. Norok olo team twi thwngya da handi. Tubudi ta. Local thwngya khe swngba. Tam kok sa jodi. Local. Nge local nge na jui sung ta na. Ta ta jui sung local ya da borok bo gamsa poron sibla ha. Kesi sung mon hana teng sung no. Na on rung ko sung na hana kon tongo. Nari chari tinta din tongo. Ta tubudi rabana player to. Mono song. Tabuk jong khna lui bokhriya. Biu season khela. Are, tin to tin to bosa, tin to. Biu season phal siri ka, ba tam khaincha. Tin phal jak. Bo molai phala jar tang kai. Tin phal jak to bar 1 lakh. Tin phal ya de 1 lakh 30 khai. Wansa rok no. Tabor, tabor bong, bong ni na, bai, mansa man bai, bor thanai tong no. Bor thangna mo nang ya, so ke sai tong chimse. Manager bis bok tong no. Tang bong tin phal. O sim la ko da mansa bari da. 1 lakh 20 ore palle ka, kada final pake 50,000 mana bo. Bike, bike sim mal ya kada ta. O abo bike ya ka. Trophy ba bike sim ya rang mana. Photo mane bike ya ko kori ka photo photo buda ka bin mung khabo kok ka abo. Bike ka ya bar tong photo na. Company sanai company. Sob player tu bono sa. Ha? Sob player tu. Jot Sarkar. Jot Sarkar hayo. Paisa. Nale. Nanya kan kena kalta. Kan kena. Chim chim. Ravan song. Hala hando. Nanya. Ravan se jama. Thandar ma. La, tengkha buya mo hata. Ya. Keram. Second khela bo tamo. Puila khela bo niya bo. Ang kiri ke ba tamo tong bo kete ko. Ang ke stam puila bola mo stam ro debo. Chini no, Ravan bo khai. Last bola da, tabo tang tang da kasu. Ai, che captain sula rio. Dar kha, kata. Tama sula na ro kani Ravan tho. O soro se tin ke tang tong si oro.